konyi bokwagachirwa enyumba okwana nabariki amangana homongina Winfrida Mora nigobona sabire habasamaria bayako mokonya kumwagachira enyumba nonya nabo nigobona musibati oyo harwete bose harwete egento gekoirera ere komenya hobogima obokongu na abana baye abo ase atwarete abosa atwarire omogokoye atigeretwe no mogakoye nyagosira Barnabas Nyabuga Caroline Mosa gotumanya senchira yobekera Familia yo mongina Winfrida Mora kurwa se kenyoro kiabo matara ikike gotoka ime ward ya Kitutu Central nigo besokire na gusaba bokonyi bo kwagachirwa enyomba ono muchuna bo bwato bokongu twataka bokonyi yo ranje gotokonya tokonye enyomba bakurara age gotwa ebo chokete kirase kere mbure gotwa eba kolinge ebinto embura yatu yasira nandi bamakwara sai nandi barara Mongina Rose Nyaboke yoro moiri gochia senke yu niga tweresiro bokongu borase familia yu magega yo komosirio magaka bwenke yu Barnabas Nyabuga omwaka 2023 kobwatokana no mobasokano bwepara bono twasaba gokonya uyo uranje gotokonya tokonye amwagachire nyomba nona abana bwata abubane tari kunyara kubarageri nabo konyora ondo mokonyiro muturiro ondo mokonyire yanga kubeka kunya gusukerio bugima usogende ondo mubungururira bando mwa muturiro yeto bokongu mwakona akakwa kandira bana bane wana ndime chanze kinibye kuntuya timbwatikere kuri abana bakotekwe indagire kwambere ngokura gira abana tibacheze kampura abana bakati school baigo niga tebire buna obugima bwabeire boko bakongera mona senke yu abwase bono omumuro monene bwenke yu Samarieta Abel Nyabuga yamobetereire gotiga kwegendereria asa masomaye eri gukora ebibarua erinda nyorera abana ba mwabo endagira senke dodo mujano monene mama kotera tata 2023 gatari kunyara be andre kunyara manchi konda kona njina kora to konya na to konya na mona banda bakke Ntes kuru na tiga seat na wado sangwa le chifomwani hapo wana na woni na butore ese sangwa ne ya sendionsi na okole mugondo iga na mchenga iga na nyana bana gita gusikara mu inanya wote na ese na support ne ndage kile muri gote to gote nenya stwa twa bakayasira na nda to mabari ndo chabo se sikanye goto ona goto wate mu chando mu senke nigo bono babasabira abasamaria bayagweswanania nako bakonya asoko bagachira enyomba nabo igoko bakonya abana abo kuirana esukuru eli banyara ko baba kwegendereria ase amasomo bana bwate bane oyo mumuro manene nabachitaga somaga koleiti kulindita chikonyora go muntu kumusaponza agatige esukuru agachaka kuligiria abana babamu ababake na mama mu abatali kwenyara mama mwabona bwato bokongu nere mubiro yetuli muyayigo tali kunyara kogenda kondara alime ya mugundu nere rende na bwato bokongu meyaye bona abana babakeno mumuro yakwenda oligi obaretera rende babwata baragira usekere batanyoreti nabo bakurara igo rende obokongu mboro muchoyo kulende twasaba oyo wanja gotokonya tokonye amwagachire nyomba amugurire none gintu gyokurarira musa mo mundu akonya tokonya no moya boyamo Senaro na tanto semeri na sana kora gutenda kwae ese mabatu toka tega sai ile mbule gote to chande kumono bano korwa abo matara ime ward ya Kitutu Central Kitutu Chache South county ya Kisii elietaria na Mausa Caroline